Enw yng nghymeriad i yn hawl ydy Sam. Reit, wel, dwi'n ofn nodwydda. Jyst rhoi bach, achos dwi'n cofio pan o'n i'n blentyn, dyma rhywun yn dweud fi, os dwi'n mynd i fewn i'r gwaed, i'r bibell waed, mae'n mynd holl ffordd i fyny'r gwaed, i fyny'r bibell ac i fewn i'r galon am yn lladd chdi. Off gan. Louis Armstrong, Time in the World. Cas fwyd. Dwi'n yn licio refried beans neu ffa neu rhywbeth furry. Os ni'n mynd actio, byswn ni... Dwi'n licio cwcio, felly... Dwi'n gwybod, felly chef neu beth. Pwy fydd... Os... Mae reit ta. I barti... Dwi'n meddwl rhywun sa'n ofnadwy o ddiddorol i gael i wahodd i barti fysa Keith Moon o'r band The Who achos oedd o'n hollol wallgo, ond dwi'n gwybod lle sy'n eisiau cicio allan ac os o'n mynd ar y nerves. Moment fwyaf embarrassing. Dwi'n cofio ar ymhen blwydd pan o'n i'n tua 25 rhywbeth fel la. Nes i fynd yn ôl adra ar ôl bod cael llon boliad ac nes i sbio ar y ffôn ac o'n i wedi methu galwad ar ffôn y tŷ lli, a wedyn nes i ffonio'r rhif yna yn nôl a pwy oedd o, ond o hyn tua 3 o'clock bora, ond mam, un o'r pobl o'n i'n byw efo. Arwr Johnny Cash, falla, y boi di gweld tywyllwch mawr a di dod trwyddi ac anhygoel o lais. Hoff ffilm i fydda Godfather. Dwi'n siŵr os mae'r cyntaf neu'r ail. Y cyntaf i'r gorau, ond eto yn yr ail mae gen ti Al Pacino a Robert De Niro. Un neu dau, dwi'n siŵr, ond ie. Yeah.